ያጨሳል፣ በየቀኑ ያጨሳል። ስለዚህ እሱን ተዋለው ለእኔ ስልክ ግዛልኝ ስላለ ትንሿን ስልክ ገዝቼለታለሁ። ይጠቀማል ቲክቶክ ውስጥ የእሱን ደስታ እንየው። ጩ አትስከሪ Hagaa silkiya neessi ekkaras. Neegattenne? Erayskko. Giraame देखे? Giraame era. በገማይቻዝ ባኪ ተበና ስልክ የሚያረኩ ገጽ እስኪ ሲያላ ረስኮ ያገስ ሲያ ኡፈትሪ ኧረ በጣም ጦሳ አጋቤ በቃ ወለላረ ጠቀምታ ሀገ ስልክ ኔጋ ቲክቶክ ያጋ ጠቀምት እስኮ ብደንተ ኮይሮ ነቃጋ አሳሰሩጋ ኧረ ሰላም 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 በጣም ወዳላችሁ። ኧረ አባ ደንግጬ ነው እኮ ምን ነው እንዴ? ኢየሱስ ኧረ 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 እውነቴን ነው እውነቴን ነው። እስቲ ኧረ ለና ኢልም ሰረበና Ufayttadii? ኧረ በጣም ግደን Xoossaa በቃ ufaytta neessa hagaappe sinttan tana silkkiya imma gooppa. እሺ Hagaa nena lo'aadan xaqqametta. እሺ Hagee neegaa. Qassi harabay aybee? ያው ቲክቶክ ያይባ dooyaasa ishi እሺ ፈታ ቀታ አይነ ishi ero ተግረ ቃል የዶጋ ባካይዲ hanno biya ubbabay neessa ishi taayene እሺ ኧረ መቼት ከተርጉ ጩ ወይ እንግዲህ ne tawu qaala gelarsa koyro ኤራይስ ወይ gara gelari tawu qaala ታኒ ee taani unko ubbas wuziyaappekka aggaas shin aggenay ixxido sigaariyo taani aggana gaada neeyyo qaaliyo gelaas. Ne taayyo silkke hiyabay dikko qaaliyo geloortan ta qaaliyo yeddikke hegaa biya. አየ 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 ቤተሰብ ከዚህ በኋላ ሲጋራ ሳባካ ጊዋ ኤራይስ ስለዚህ ne silkiya shammiko ta sigara saabike garasa እሺ ስለዚህ ያነ silkiya neero ሲጋራ ጊዮ በሳባካ እሳዝ ዲግን ኤሰረሳ ታይነ እሺ ይመቼ ቴንክ ዩ ሶ ማች ሀጌ ስልኬ ኔጋ ጎኤታ ቲክቶክ አካውንት ደዋና ኔሲ ቲክቶክ ጠቀመታሳ ዩቲዩብ ጠቀመታሳ ወጋ ሳከኖ ዳሳ ኔጋዳን ጎዳናን ኩንዲራሳ እሷ ወይ ነአ ደንተኖ ዳሳ ኧረ ደንቴ ነው አግያና ጦስ ሆጋና ጊኮ ሄጋጫ ቱማ ኒ አየን ነ እቀራ አሳ ታቤተሰብ ያው ሰላም ሎዴቲ ጋራ እሺ ወይ ጋሰ ጋሪ ሀጋ አሳ ሀጋ አሳ አሳ ነነ ካለጋ ወይ ጋሰ ጋሪ ስልክ ኪስ ኔጋ የገ ኪስ ጋቢያ በቅ ያተዳ hagaappe sinttan hagaappe sinttan tana tana suusiya ubbaappe ta kiyaasi suusiya ubbaappekka taani kiyaasi taaya naata ubba ita tana ስለዚህ ማስታወቂያ አይባ tana ootisite ማስታወቂያ ባ tana ootisite taaya naata በጣም ዶሳይሲ wolaytta giddon de'iya suuqe diyo asay kampaanee diyo asay ማስታወቂያ ootisite እሺ tana suuqiya diyo asay kampaaniya diyo asay tana ubbabaykka sheere like oottite taaya naata ta ta goddennata ta ishata ta michchontta denttanawu koyaysi ubbaakka dosays በጣም ወዳለሁ ቡም ሸንገለ ቡም ይመቻችሁ። ቆይ አንዴ እኔ ሀይ እንዴት ናችሁ ቤተሰብ? ሰላም ናችሁ? ሁሉ ሰላም ነው? ዛሬ ጩ ደስ ብሎታል። ስልክ ተገዝቶለታል እና ደግሞ ሚዲያ ላይ መጥቷል። ሰሞኑ ሚዲያ አንድ እግር አቁሟል እና ወላይታን de'iya asay daroy wolaytta sooddo heeran ayban de'iya asay qeeri qeeri ማስታወቂያ gidikkokka a ootsite ያው ተናረ ደስ ልጄ ነው ወንድሜ ነው በቃ ሁላ ነገሬ ነው ከኔ ጋር ነው ያለው። እሱን ታገኛላችሁ። በእኔ በኩል ማስታወቂያ ያሰሩት። ይሄ ልጅ ገና እንደሱ የወደቁትን ከጎዳና አነሳለሁ እያለ ነው። ስለዚህ ኡባሳይካ ሼር ሼር ኦትሪ ደሮሳ ጋ ቪዲዮ ጋትቼ ሀሰይ ኬተስ በጣም ወዳላቸው። አይ ላቭ ዩ አይ ላቭ ዩ ቡም ቡም።